Le'ek ti maaxto betab'äk a yok'olkab'a, yan juntuul T'an u k'ab'a'. Lek a t'an a b'ee, te'i ke'en etel a Dioso. Lek a t'an a b'ee, le'ek a Dioso. Le'ek ilik a b'ee, te'i ke'en etel Dios le'ek ti maaxto betab'äk a yok'olkab'a. Le'ek a Dioso u tz'aj ti'i a la'i ka' u bete' tulakal a k'u a yana. Ma' yan k'u u laak' a wa ma' u betaja. U laj betaj, etel a la'i yan a kuxtala. Le'ek a kuxtal a b'ee, walak u ye'ik a jaj ti'i joo a cristianojo. Tan u sasilkuntik u tukul a maka. Le'ek a sasil a b'ee, tan u ye'ik a jaj ti'i joo a cristianojo. Tan u sasilkuntik u wich a ak'ä'ä. Le'ek a ak'ä' a b'ee, ma' tu paatal u tupik u wich a sasili. Le'ek a jaja a chäklaji ti'i a maka. Pues te'i, yan juntuul a winiki, a Juan u k'ab'a'. Tä kaab'i u men a Dioso, tä kaab'i ti'i u betik u testigojil tu pach a sasil a b'ee. Ti b'aalo'o, tulakaloo u paataloo u tz'ok'sik u t'an a Juan ti tan u tzikb'altik mak walak u sasilkuntik u tukul a cristianojo. A Juana, ma' le'ek a mak a walak u sasilkunaji. A la'aji, jadi' u testigojil. Pues te'i, le'ek a jajil sasil a b'e'e, udi waye' yok'olkab. Le'ek a b'ee, walak u sasilkuntik u tukul tulakal a mak tanil u yadik a jaj ti'i joo'o. Waye' ke'en a la'aji yok'olkab. Le'ek u betaj a yok'olkab'a, k'u betiki ma' k'äm oolb'i u menoo a cristiano yok'olkab'a. Udi ichil u kaal, ma' k'äm oolb'i u menoo u yat kaal. K'u betiki, le'ek b'oon a jujuntuul u k'äm ooltaj a la'aji, u tz'aj ti'i joo' ka' okokoo' ti'i u mejen a Dioso. Jadi' yan u tz'ok'sab'äl u t'an mak a walak u sasilkunaj tukul ti'i ka sa'alb'äkoo'. Le'ek b'oon tuul a ochoo u tz'ok'saj yanajoo' tukäye'il, pero ma' jab'ix ti walak u yantal a cristianoji. Ma' yanajoo' tukäye'il u men cristianoji. Yanajoo' tukäye'il u men a Dioso. Pues te'i, le'ek a t'an a ke'en etel a Dioso, yanaji ti cristianojil, kunlaji ti kiyaam. Le'ek a la'aji, jadi' a ki' a walak u betiki. Jadi' a jaj a walak u yadiki. Ti wilaj u patalil, le'ek ilik u patalil a b'ee. Le'ek a tz'ab'i ti'i u men u tata. Le'ek a Dioso, u men u mejen a juntuul ilik tu b'ajil ta wichi. Pues te'i, a Juana, u ye'aj a winik a b'ee ti'i joo a cristianojo. Le'ek ada a winik inwadaj ti'exe, le'ek ti ka' inwadaj, le'ek mak a watak pachil, mas nooch u wichil u meyaj tin wich u men le'ek ti maaxto yanakene, ak yan ilik a winik a b'ee, ki'in ti'ex. Ku t'an a Juana. Pues te'i, etel u yaab'il u ki'il a Cristojo, u tz'aj to'on a ki'il, y a mas ki'il. Le'ek a Dioso, u tz'aj u ley ti'i a Moisés ka' u tz'aa' ti'i joo a cristianojo. Chen walak u ye'ik a sip'il a leye. K'u betiki, etel a yaj u k'ämaj a Jesucristojo, tan u ch'a'b'äl u yotzilil a cristianojo, u ye'aj to'on a jaja. Max mak u yilaj a Dioso, k'u betiki, le'ek u mejen a tatsil a juntuul ilik tu b'ajil a ke'en tu tziele, le'ek u yadaj u pektsil b'iki yanil a Dioso.